Nyob zoo na yom ib tsoom saib sawv daws yom. Hnub no kuv kuj yuav los qhia txog cov ntawv Hmoob uas los txog cov qauv suab lossis cov xab lab ntawv Hmoob yom. Uas daim clip dhau los ces kuv kuj qhia txog cov niam ntawv Hmoob lawm, tab sis los txog daim no ces kuv kuj los muab ua daim xab lab lossis cov cim thiab cov xab lab thiab kev coj los piv xam rau peb tau saib rau daim no. Vim hais tias daim dhau los ces kuv kuj qhia txog cov niam ntawv rau ib daim lawm yom, vim tias nws ntev ntev ces kuv yuav muab ua kom nws luv zog. Ces yog tias nej ho tsis nkag siab thiab nej ho tsis tau saib txog ntawm cov niam ntawv no ces nej kuj los mus saib tau ntawm kuv tus YouTube yom, nej los saib tau nyob rau daim ua ntej ntawd ces nej thiaj li yuav los nkag siab txog daim no yom. Daim no ces kuj los piav txog cov xab lab thiab cov uas kuv hais ntawd yom. Li ntawd li cas los peb kuj los mus saib tau txog ntawm cov xab lab lossis cov qauv suab no los mus rau kev kawm mus ua ke yom. Tam sim no yom, ntawm nej pom no ces kuj yog cov uas xab lab lossis cov qauv suab ntawm ntawv Hmoob ces kuj muaj tag li nej pom no xwb. Nws kuj muaj tsawg tsawg xwb thiab yom, ces kuv kuj yuav tawm suab rau nej yom, tias seb tawm mus li cas. Tus no ces nej nyeem hais tias xab lab a, lossis nej nyeem tias a kuj tau yom. A, o, e, i, u, w, ia, ua, ai, oo, ee, au, aw. Yog nej kuj nyeem li no lossis kuv kuj nyeem ib lwm rau nej mloog tias xab lab a, xab lab o, xab lab e, xab lab i, xab lab u, xab lab w, xab lab ia, xab lab ua, xab lab ai, xab lab oo, xab lab ee, xab lab au, thiab xab lab aw. Yog nws kuj nyeem li no xwb. Xab lab ces nws kuj muaj li no yom, yog nej ho tias mloog tsis thas lossis nej mus tsis ncav nej kuj maj mam mloog dua yom. Dhau los no peb kuj los mus kawm txog cov cim yom, cov cim ces nws kuj muaj li ntawm no xwb yom. Nws kuj muaj ib tug cim uas nws tsis muaj tus zoo yam li tus xab lab na, qhov no kuv sau ntawd ces nws tsis muaj cim ces peb kuj nyeem mus li tus xab lab xwb. Ho cov no ces nws muaj cov cim los rau yom. Thiab qhov no kuv kuj sau ib co ntawv Suav rau no yom, vim tias cov leej twg ho paub ntawv Suav lossis cov phooj ywg nyob rau sab Suav teb lawv ho xav paub ces kuv muab coj los sib piv xam li tias nws kuj mus li cov ntawv Suav no yom. Ho cov cim saum no ces nws kuj mus li no. Cov cim no ces nws kuj yog los mus ua kom cov suab nws hloov mus raws li tus xab lab thiaj li ntawd yom, nws pauv mus pauv siab pauv qe na yom. Nej kuj yuav nkag siab kawg lawm. Ntawm no tus cim no yom, peb muaj ntau ntau tus xib fwb lawv qhia ces lawv kuj qhia txawv me ntsis, tab sis tsis ua li cas na yom, sib zam txim, nyias kuj qhia mus txawv nyias, tab sis tsuas yog peb ho sib nkag siab thiab kawm mus tau ua ke xwb ces kuj ua li ntawd xwb yom. Tus no ces kuj yog tus cim soob na yom, tus cim soob. Tus no yog tus cim ntav yom, lawv kuj muaj coob coob tus lawv kuj tias tus cim kuv, tab sis tsis ua cas yom, cim ntav, cim niam, cim ntuj, cim mus, cim tuag yom. Lawv kuj muaj ntau ntau tus lawv tej tseem tshuav tus cim uas tus dij na yom, tus dij uas lawv kuj tias tus ntawd yog tus cim, kuj yog ib tug cim thiab. Tab sis raws li kuv paub thiab kuv kawm dhau los mas tus ntawd nws tsis yog tus cim na yom. Tus ntawd ces nws tsuas yog tus cim ntav no xwb, tus cim tus dij na yom, lawv sau tus dij, tab sis tus ntawd tiag tiag los nws yeej yog tus cim ntav no xwb yom. Thiab ua ntej ntawd yom, kuv kuj yuav los mus hais txog me ntsis. Cov cim no ces tus cim no peb tsis muaj puas yog nyob ntawm tus niam ntawv, tab sis tus cim no nws muaj puas yog nyob ntawm tus niam ntawv. Tus niam ntawv tus no yog tus vov vas yom. Tus cim no tus cim niam tab sis nyob ntawm tus niam ntawv nws kuj yog tus mos miv thiab ne yom, nws kuj muaj li ntawd. Tab sis thaum lawv sau tuaj lawm nej kuj tsis txhob ngoo na yom, tsis txhob xab xoom na yom. Nej kuj yuav tsum nkag siab thiab hais tias tus no ces yog nyob tom qab yom, txhua txhua zaug nej pom cov no nyob tom qab ces nws yog cov cim yom, cov cim, cim soob, cim ntav, cim niam, cim ntuj, cim mus, cim tuag yom. Thiab ib tug tsis muaj cim ces koj cia li nyeem mus raws li tus xab lab xwb yom. Ces yog muab coj los piv xam nrog cov ntawv Suav ces kuj yog mus li no yom, tus no kuj mus li no, tus no mus li no yom. Leej twg ho paub txog cov ntawv Suav los kuj mus li ntawd. Ces cov cim li no yom, ces dhau los ces kuv kuj yuav los piav txog me ntsis tias thaum cov cim ne nws ho los nrog rau cov xab lab lossis los nrog rau cov qauv suab ne nws ho yuav nyeem mus li cas yom. Ces nej kuj yuav mloog, kuv kuj yuav nyeem rau nej mloog tam sim no. Ab, av, am, aj, a, ag, a, ob, ov, os, oj, o, og, o, eb, ev, es, ej, e, eg, e, ib, iv, is, ij, i, ig, i, ub, uv, us, uj, u, ug, u, wb, wv, ws, wj, w, wg, w, iab, iav, ias, iaj, ia, iag, ia, uab, uav, uas, uaj, ua, uag, ua, aib, aiv, ais, aij, ai, aig, ai, oob, oov, oos, ooj, oo, oog, oo, eeb, eev, ees, eej, ees, eeg, ees, aub, auv, aus, auj, au, aug, au, awb, awv, aws, awj, aw, awg, aw. Nws kuj muaj tag li ntawd lawm xwb yom. Ces dhau los mus no kuv kuj yuav los mus piv xam me ntsis thiab los mus piv txwv yom hais tias tus no mus nrog rau tus no ne ho yuav nyeem mus li cas yom. Tam sim no yom, tam sim no yog hais tias nej pom lawv cia li sau tus xab lab tuaj xwb lossis tus qauv suab tuaj xwb ces nej kuj yuav nyeem mus li ntawd xwb yom, vim tias tus no yog tus xab lab ua ne, ces nej pom lawv sau tuaj ces nej kuj nyeem tias ua no xwb yom, nws tsis muaj tus cim dab tsi nyob tom qab, nws tsis muaj tus niam ntawv dab tsi li ces nej cia li nyeem mus rau tus xab lab xwb yom. Xws li tias ua teb, ua liaj, ua tsev, ces lawv sau ua ces sau kiag tus xab lab ua tuaj xwb na yom. Ho dhau ntawd mus yom, yog tias nws tsis muaj tus cim, nws ho muaj tus niam ntawv nrog rau tus xab lab xwb tsis muaj tus cim no ces kuj nyeem ib yam li qhov no kuv qhia nyob saud, xws li tus yos yeeb npuaj rau tus xab lab a, ces nej kuj nyeem tias yos yeeb xab lab a, ya, yog yos a ya yom. Tus ko kauv npuaj rau tus xab lab a mus npuaj rau tus cim niam ces peb kuj nyeem tias ko a niam kam, yog ko a niam kam, kam, yog. Tus lo liab yog lo npuaj rau xab lab au lossis tus qauv suab au, yog lo au lau, yog cim mus rau ces lau, yog tus cim mus yom. Txhua txhua zaum nej pom cov no nyob tom qab ces nws yog tus cim xwb na yom. Cov no nyob tom qab ces nws yog cov cim tag nrho, nej kuj yuav tau mus cim cov cim ntawd thiab yom, nej thiaj li yuav nkag siab. Ho cov nyob rau nruab nrab ces yeej yog cov xab lab xwb yom, ho cov nyob rau tom thawj no ces nws yeej yog cov niam ntawv xwb yom. Ces los txog no kuv kuj los nyeem no ko nko xab lab au cim ntuj nkauj, yog no ko nko xab lab au cim ntuj nkauj. No to nto, yog no to nto xab lab au cim soob ntaub, yog ntaub ntawv ne, yog ntaub ntawv. No ko nko xab lab au nkauj Hmoob ne, yog nkauj Hmoob xab lab au cim ntuj nkauj yog. Dhau no mus no ro nro xab lab ia cim ntav nrhiav, uas yog no ro nro xa la iam ntav nrhiav, uas yog no ro nro xa la iam ntav nrhiav. No po nplo, uas yog no po nplo xa la aim cim tuag nplaig, uas yog no po nplo xa la aim cim tuag nplaig, nplaig yus tus nplaig na, yog tus nplaig noj mov na. Mus rau tus no, no to xo ho ntxho xa la uam cim ntav ntxhuav, uas yog no to xo ho ntxho xa la uam ntav ntxhuav, uas yog li niag ntxhuav ntxhw, uas yog niag ntxhuav niag ntxhw tej ntawd na yom. Ces kuv kuj yeem mloog, ua ya kam laus nkauj ntaub nrhiav nplaig ntxhuav na, ces nws kuj yeem mus nyeem mus li no xwb yom. Ces nws kuj muaj li no xwb yom, ces kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib thiab yom.